bebak press media no tini chini press meet o phai norok manjak phaimani bagwi. Norok khwnakha je chwng tini kaisa important declaration, saklaimung kaisa saklaina thang tongkho norokni press release ni bisingtwi je bwskango 23 tarik September 2023 tei 24 tarik September 2023 salnwi National Federation for New State, NFNS ni dui din convention chini oro taklai Tripura o wngwi tongo, chini belai kwpal kaham. Ei prothom kaisa national level jara statehood san tongnai je party borokni je convention chini Tripura o wngwi tongo, Indigenous People Front of Tripura, IPFT, o program no yachak kha, bono host khlainai. Hwnkhe puila ang kisisa brief khlainai National Federation for New State, abo hoito baksa saimanya tongkhna. Abo kaisa state sannai ni kaisa party, kaisa borokni forum. A jaga o tongo Vidarbha, jara Vidarbha state san tongnai rok, a party, Bundelkhand, Gorkhaland, Bodoland, Tipraland, tai other regions of North East India, North East India ni bisingo jara state san tongnai rok aborok bo tongo. Hwnkhe oro sathai kwlaio je Telangana, Jharkhand tei Ladakh jara sannai rok abo already state wngwi paikha, Ladakh Union Territories wngkha, borok bo jotono National Federation for New State ni constituent member tongmani tinta already state wngkha. Chwng tei baki je tongnai rok tabuk bo san thongkho. Oro khursathai kwlaio, obo 1999 sono George Fernandes bo bini netritwo bai puila chengmani. Chwng 2009 IPFT, jephru IPFT gothon wngkha Tipraland sannani bagwi, aphuruni hoite poroborti somoi hoite chwng oro National Federation for New State ni kaisa constituent member Tripura ni, Tripura o tabuk state san tongnai tinta party tongo, tabuk kwtal party wngkha TSP, jodio age tongo, abo merge wngkha Tipraland State Party, bobo state sano. Tabuk Greater Tipraland hinwi Tipra Motha Party borok bo sano. IPFT bo 2009 ni simi no sani phaio. Tinta state je new state san tongnai rok ni bising phano ekmatro IPFT no kaisa political party Tripura ni je National Federation for New State o je forum ni kaisa constituent member. Hwnkhe chini bwskango je program 23 tarik September 2023 tei 24 tarik September 2023 dui din program wngnai. 23 tarik first day, aphuru abo program wngnai IPFT and NFNS ni convention ba eksathe meeting wngnai, borokno chwng yachak soknai o program ni bisingtwi. Mul je program abo wngwi nai second day, abo wngkhe sudu Executive Committee, National Federation for New State borokni meeting wngnai. Chini je prothom je meeting, je convention, abo wngnai 23 tarik September 2023, chini Dasarath Dev Memorial Auditorium Hall, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, a jagao wngnai. Muloto arono chini joto borok gathering wngnai. Hwnkhe second day, porer din, orthat 24 tarik September 2023, abo sudu Executive Committee, National Federation for New State ni meeting wngnai. Gitanjali Tasudara chini je target, Gitanjali Rest House, Guest House o meeting wngnai. Tinini o press meet, press release ni bisingtwi chwng chini joto delegates, joto participant no chwng sahorna muchungo, sahorwi tongo. Bwskangni 23 tarik September 2023 o chini bebak MCC members tei oro jara phainai delegates, borok 9ta ni bisingono attend tongnani bagwi chwng sajakkha, karon oboni salsa swkang 22 tarik September 2023 ni bisingono chini national level ni joto leaders rok National Federation for New State ni joto leaders rok borok 22 tarik ni bisingo no Tripura rajyo phai sokphainai. Hingke boni bagwi program 11ta tarik, 11ta somoi hoite chengjaknai. 11ta mane 11ta ni simi chengnai, aro tei kuno 12ta wngwi glak, karon obo national level program. Boni bagwi chwng norokni press meet ni bisingtwi, press ni bisingtwi chwng jotto delegates rokno sahornai, koihornai je 9ta ni bisingo no jotono Dasarath Deb Memorial Hall o jotono phai sokphainani wngthung, jate chini timely chwng program chengmano twi. Tai kaisa saklaimung, joto delegates ni bagwi fee saklaijak kha, 50 taka khlaiwi borok delegate fee rijaknai, rinai. Ang shortly oro program o je program no arrange khlaina bagwi chwng tamo tamo khlaijak kha, ang abo kisa briefly sawano. Je chwng oro reception sub committee khajak kha, stage decoration sub committee khajak kha, food and vehicle sub committee khajak kha, hingke tour guide for VIPs o bo khajak kha. Obo chwng chini group, WhatsApp group ni bisingtwi jotono no sahorjaknai. Ang koinai joto, bishes kore jara reception committee o tongnai rok, borok National Federation New State ni kwbangma leaders rokno borok reception khaina nangnai. Borok 22 tarik ni bisingo no Agartala o jotono attend tongnani wngthun, hall khainani wngthun, borok kebo 23 tarik o ta phaithun, karon 22 tarik o no borokno chwng receive khlaina nangnai. Chwng abo press meet o saliya bumung rok, abo chwng chini group ni bisingtwi janokjaknai. Je jotono no, joto division no chwng target rijak kha, bo division ni bwswk phainai, karon hall chikon chwng saimano borok. Je Tripura o je obo hai khe seminar wngwi tongo ba conference wngwi tongo ba kokchap panda khaijak luaijak tongo. Oro khe kuno o committee ni teisa reshuffle khaijaknai na bobo hai obo? Ha, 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 to kaham kok saka. Je second day, 24 tarik September 2023 o je executive committee rokni meeting achugwi tongo Gitanjali Guest House o. A jagao kwtal khlai teisa National Federation for New State, NFNS ni je committee, abo reform wngnai. Oro satai khlaio, o NFNS o IPFT ni bagwi duita post reserve tonijak, kaisa vice president tai kaisa treasurer. Hingke accordingly o je program ni bisingtwi, executive committee ni meeting ni bisingtwi vice president tai treasurer National Federation for New State, NFNS ni bagwi IPFT ni khoroknwi executive committee o habwi tongo. Chwng bumung tabuk sai manya, saklaiya, karon abo saklainai National Federation for New State borokni je meeting paibaimani pore borok abo press meet khlaiwi norokno haino hai kaisa saklainai. Norokni bisingo kunu swngmung tongkha hwnkhe swngwi mano. Total koita rajyo no sannai rokno twi o committee ko NFNS ni committee khajak kha? Actually, prothom bwkhak to kwbangma rajyo tongo, erpore rajyo kwbangma manwi thangkha, tabuk jora attend ang taisingo sakha, o jaga prai 14ta wngkha tongo, state jara kwtal san tongnai rok. Muloto borokno constituent member. Phatarni je phainai delegate bwswk jogo phainai? Borok tabuk jora chwngno target rohorkha, 30 theke 35 jon borok phai sokpai phainai borok. Belai hambai media friends rokno, tini jara rok phai manjak phainai. Tini nangkukma bagwi kaisa party IPFT bai luajijak press briefing, press meet ma khlaikha, khlainani thangwi tongo. Tini oro o press meet o manjakha chini party IPFT ni General Secretary, borom gwnang Sopon Debbarma, tongo ani debra bubai Bikash Debbarma, borom gwnang Youth IPFT ni President, ayango tongo Pradip Debbarma, chini party IPFT ni CEC committee ni invitee member, tai ayang tongo Pradip Debbarma, Youth IPFT ni AGS, Assistant General Secretary, tai ang sakbaithang Buddha Debbarma, AGS cum Office Secretary. Norok jotono saimano, lai thanai 23 tarik August 2023 o salo chwng Delhi o thangwi chini Tipraland Observance Day palai phaikha. Sathe sathe aro chini National Federation for New State ni bo aro executive meeting wngkha. A meeting o no resolution naharjakha je bwskang 23-24 September o National Federation for New State ni conference wngnai, abo bwskango chini o Tripura o no Agartala o wngna thangwi tongo. O beparo chini party ni IPF, party IPFT ni borom gwnang General Secretary bono norokni thani elaborately brief khlaina bagwi ang koio.